Me nyuam kawg khaws lawv tej txiv, tej puas lub yaim. Qab dua. Hlawv no cas poob li los? Tsis poob. No na, cov phooj ywg sawv daws, ntxhab tiag tiag. Kuv tuaj txog puag saum sab no, hais lus tsis puv pa li. Tuaj txog puag saum no, kuv tus hlwb lawv qab hauv no, es lub kawm tus koj txua ntev thiab, nqa lus kab tsib mas ntxim mees txos kawg. Sab tiag tiag na, ntsis tag muaj ceem tiag. Kuv ev ntaj ntau no kuv tus hlub tseem noj kab tsib thiab no. Yog kab tsib kuv tus hlub noj. Sab sab na. Wb nce toj tuaj txog kiag hauv lub kwj ha no na. Tseem tshuav ib plas thiab na. Tus hlub, tshuav ib plas thiab puas yog? Tshuav pas no rau puag saud na. Sab kawg nkaus li, kuv tus hlub ces es koj txua ntev ntev thiab me nyuam kawm los. Lub kwj ha no. No, nag hmo ntuj los nag ib hnub peb tsis tuaj luaj teb, dej kuj rov qab ntws li no ne cov phooj ywg sawv daws na. Dej kuj ntws thiab. Qhov dej txhawv puas yog? Pem qhov no rau puag saud lawm. Tus hlub ces niaj hnub nce toj thiab. Sab kawg nkaus na. Wb ob tug muam no mas tuaj ceev kawg na. Wb twb tuaj ua ntej sis mas nkawd lawv qab nkawd twb tuaj txog no thiab na. No na, kuv tus muam thiab kuv tus txiv thiab kuv ob tug muam lawv ib leeg ib lub kawm, kuv ces qhuav kuv tab sis kuv yeej mus tsis tau li na. Sab kawg nkaus na, kuv tus hlub mas mus deb tshaj plaws puag saud. Nce toj mus deb tiag tiag li na. Kuv ces tseem nyob puag hauv kwj ha no xwb. Hav xyoob loj kawg nkaus. Hais koj. Sab tiag na cov phooj ywg sawv daws, peb luaj tej no na, peb kuj tuaj luaj deb kawg nkaus li tus kwj ha pob tawb tsom tsom no ces npua teb twb los da dej hauv thiab. Tej no ces hneev npua teb yeej loj laig xwb na yom, thiab npua teb yeej los da hawv rau puag saum roob saud thiab. Npua teb kuj los pw saud thiab los da hawv rau hauv tus kwj ha hauv no, tus kwj ha hauv no. Peb tuaj ua teb zoo li kuj tsis deb mus cas tab sis mas kuj muaj npua teb los da hawv thiab. Npua teb kuj los tog kab du lug na. Yog kawg mas. Yog kawg phov. Cov koj yog dab tsi? Cov no yog plev kuv yeej yam tus koj mas. Es ua ib lub taub hauv av nkag daj vog tuaj hwv. Sab kawg nkaus na. Nce toj pem kev ces koob co co. Sab tiag tiag li. Kuv tus hlub tuaj txoj kev rau puag saum roob no na. Sab tiag tiag. Kuv tus hlub tuaj txoj kev rau puag saum roob no na. Sab tiag tiag li cov phooj ywg sawv daws. Txoj kev qhov peb luaj teb tej no ces niam peb yuav muab luaj teb kom tag nrho na. Sab tiag tiag. Tus hlub es txuas tsis lawv qab, es dej haus thiab es txuas ho kuv ces qhuav kuv tsis ev ib lub kawm li. Yog kuv tseem ev kawm thiab ev dej ev txuas, yog kuv tus hlub mas xyov los tsam no yog kuv tuaj tsis tau li os. Sab tiag na, cov phooj ywg sawv daws, kuv cia li nce tsis tau toj li os. Yog dhau, yog dhau nce tsis tau toj li. Los xyov yog rog rog nce tau toj dua los, los yog rog rog haj yam nce tsis tau ne. Yog cov rog rog kiag no tej zaum yeej nce tsis tau thiab na. Cov thav mab, av kaj zoo thiab pom zoo nkauj heev ne. Ntau plaws ib nta roob na. Na kuv ob tug muam, wb ib tug noob xais twb mus luaj luaj teb tod. Tsaus ntuj yog. tsaus ntuj. Ne, kuv tus hlub tuaj txog tso kawm na. Yuav luag ntog thiab. Sab heev ne. Peb tsis muaj tsi noj su hnub no. Niam puas ntim zaub tsuag peb ev tuaj na. Ua es peb puas laib kua txob? Koj hliv dej ntau ib chim tsis muaj dej haus. Qhov no kuv tsis muaj tsi noj. Haus lub hawv tsav. Haus lub hawv npua teb dam ntawd. Es kuv tab txaus nej muab tso twg ne, tso no los noob twb thauj tag los. Noob luaj noob rab puas yog? Na kuv tus hlub, yog txhob yav nram koj txiav pov tseg, yog koj thiaj yav qab zib. Yog. Twb yuav txog 9 moos, 9 moos 33 os. Peb luaj txog 1 moos peb yuav noj su lawm. Peb luaj tom txiav kab tsib no cia, tev ib tug kab tsib kuv noj ua. Niam tias kom peb luaj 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 no ne. Noob ho peb luaj tom. Lwm twb luaj kab koj txog pem. Yog kab tsib loj no. Niag puv luj koj puas tau siav mas? Tus muam tau tev ib lub puv luj. Qhov no mas ntxhab tiag tiag, sawv daws nyob saum ntuj ceeb tsheej qhov no. Teem ntawd koj, ntawd koj. No ha. Lub qhwv na cov phooj ywg na, tuaj txog teb. Tej no ces luaj tag nrho na, tab sis peb tseem pib pub nram qab nrad ces tej no luaj teb ntau. Nrog peb luaj teb ke na cov phooj ywg. Ces koj lam tag li. Kab tsib tshiab thiab. No peb cov txuas, cov txuas uas tshiab tshiab luaj teb xyoo no. Luaj teb ces luaj teb ces hnub no kuv lub tsheb nyuam qhuav yuav lub tsheb tshiab tshiab no. Kuv tus hlub ces tias cov txuas tshiab tshiab. Luaj teb tias hnub no mus yuav tsheb tshiab nram Vees Cas na. Yus ces hnub no rab txuas no tshiab kawg. Yog luaj teb no peb nce lub neej nce. Txom nyem no tas li xwb cov phooj ywg. Tsis tau siav heev yog, lam daj heev yog. Kuv pom ib txhia muab ntse ntse noj puas tau. Puv luj qab zib dhau. Niam tias kom luaj lub luaj no kom ntog lub pem sib txig ces peb luaj lub tod mus no. Tshem kiag cas no. Thau sab thoom mws no puas muaj ntsev? Muaj koj muab ntsev ntsev no. Me Xyoob koj tias muab ntsev los. No puv luj tso, tsis puv luj tso. Tus muam no mas, noj peb caug tau raug no, noj peb caug tag raug tiag na. No puas luaj ntsis ntsev, luaj teb ke na cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Noj tag no ib lub. Qaub qaub ces kuv tus muam lawv tsis kam noj mas kuv noj ntsis ntsev mas kuv noj qab tiag. Los xyov yog muaj me nyuam li. Tsis muaj me nyuam ces tuav loo me nyuam kawg, khaws lawv tej txuv tej puas lub yaim. Qab dua. Hlais no cas poob li los? Tsis poob. Kaw kiag koj. Kuv tus hlub dag kuv de pub. Ua yog txiv nraug ntsuag. Rov tuaj luaj teb na cov phooj ywg. Hais tias tus muam thiab tus kwv thiab. Tus no tus muam na, tus muam yuav luag ib taig, ib taig ces ib taig ib taig. Tus muam no ntoo ntoo haib tiag. Nyab ces Nyab koj tuaj tom ntej no. Koj tuaj me plaws koj txav tom ntej nyab ntov tus ntoo ko. Cia nyab tuaj qhov haib ntov ntoo tais mom thiab. Pub tim no tej roob hav zoo nkauj kawg na. Noob Xais tseem ntov tus ntoo loj pub nrad. Ua tau. Noj qab zis. Ntov haib cub no mas qab cov phooj ywg. Cawm saib tus Noob Xais ntov ntoo loj kawg nkaus nram no. Ha. Loj kawg tsob ntoo no. Pub saud mas loj kawg. Cov phooj ywg sawv daws, peb lub neej ces yeej luaj teb nej pom no xwb, khwv kawg kiag li. Cov no los tas tsis vau yog. Tus hlub ntov ntoo haib tiag tiag, ncaj khuam saud. Tus hlub tab tua daig. Ntov tus no thiab na. Kuv mam ntov. Tus koj kuv mam ntov. Yuav vau lawm. Puas muaj hmab khi ntoo sab pem? Yuav vau na, tsob ntoo loj loj tom no. Vau lawm. Ub yus. Nram tas li. Ces no peb los noj su na cov phooj ywg. Hu, nyab, tsis nqa mus tsis cuam thiab. Mov, mov no.